Shemai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae heddiw ar unfed ar 10 o fus Tachwedd 2024. Felly, unwaith yn y fideo hwn, dwi'n yn dechrau yn defnyddio periant neu gyfrifiadur newydd ar gyfer fy datblygiad o'r codladiad oddi wrth y cadw fedd ar-lein, sef ar GitHub. Felly, beth dwi'n eisiau i wneud yw, dwi'n eisiau i llawrithio ac hefyd i clonio neu i mewnblannu yr taflunau hyn i mewn yn fy cyfrifiadur newydd, i mewn yn fy periant datblygiad newydd ar gyfer yr taflunau, ar gyfer y cod taddiad. Felly, dwi'n argymant yn dechrau oddi wrth yn hollol newydd. Yn arferol, dwi'n yn datblygu i mewn yn yr amgylchiad o'r cregyn bash, i mewn yn fy'r cyfrifiadur hen. Felly, dwi'n eisiau i wneud yr un peth i mewn yn yr cyfrifiadur newydd fan yma. Felly, mae'r fideo hwn yn arddangos o holl taith o sut ydym yn gallu gwneud hynny. Felly, dwi'n meddwl y cyntaf troedfa yw i sefydlu y cregyn bash i mewn yn y cyfrifiadur hwn. Y cregyn bash dwi'n defnyddio yn erfol ar llwyfan Windows yw ar gael fan yma oddi wrth yr wefan Git. Dwi'n defnyddio Git bash neu y cregyn sydd bash sydd yn rhanbarth o'r meddalwedd Git ar gael oddi wrth yr Git wefan fan yma, git_sxm.com. Felly, i sefydlu cregyn bash, mae angen rhaid i ni i sefydlu y meddalwedd Git hefyd. Ac dwi'n meddwl mae'r hwn yn hynod o ddefnyddiol i mi oherwydd dwi'n yn defnyddio Git pob dydd pan dwi'n yn datblygu i mewn yn fy'r cod taddiad oherwydd dwi'n yn arferol yn uwchwytho cod taddiad i'r cadw fa angysbell, sef GitHub. Felly, mae'n rhaid ac efo hynny i sefydlu Git hefyd. Felly, i mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i arddangos sut yn gyntaf i sefydlu Git, ac wedyn i sefydlu y cregyn bash sydd yn rhanbarth o'r meddalwedd llawrythyd oddi wrth Git ar gyfer Windows. Felly, dyma'r tudalen glanio ar gyfer Git. Felly, ar gyfer sefydliad o'r meddalwedd, dwi'n gallu clicio ar y botwm fan yma sydd yn dweud llawrithio ar gyfer Windows. Ac wedyn dwi'n gallu clicio ar y cyswllt fan yma i llawrithio yr dillengad diweddaraf ar gyfer yr 64 ar gyfer Windows, fel hwn. Ac nawr mae angen rhaid i ni i achos ar gyfer y llawrithiad fan yma. Nawr, mae'r llawrithiad wedi ei gwblhau, felly dwi'n gallu clicio ar yr meddalwedd fan yma i'w rhedeg. Ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwm i gytuno. Ac wedyn i dewis yr pregell hon ar gyfer yr sefydliad o'r Git. Ac wedyn dwi'n mynd i dewis yr eiconau acwnegol i osod i mewn ar y deddfrig fan yma. Ac wedyn i clicio ar y botwm nesaf i barhau gyda'r sefydliad, ac wedyn dwi'n mynd i'r clicio ar y botwm nesaf i derbyn hynny, ac wedyn dwi'n mynd i derbyn yr adolygydd ddim fel yr adolygydd amwell ar gyfer Git, fel hwn, ac wedyn i pwyso ar y botwm nesaf, ac wedyn nesaf, ac wedyn nesaf, ac wedyn nesaf, ac wedyn dwi'n mynd i derbyn yr TTY, fel yr tefyllell amwell o'r M-sys-2, ac wedyn nesaf, ac wedyn nesaf, ac wedyn nesaf, ac wedyn dwi'n mynd i clicio ar y botwm i sefydlu. Dyna ni. Nawr dwi'n mynd i clicio ar y botwm i gorffen, fel hwn. Ac wedyn ar y deddfrid fan yma, mae gyda ni yr eicon ar gyfer cregyn bash ar gyfer Git. Felly nawr dwi'n gallu clicio arno fe, ac mae'r hwn yn agor y terfynell fan yma. Ac nawr, os dwi'n rhedeg y gorchymyn, PWD
ar gyfer beth yw y pregell cyfredol, weithredol, felly rydyn ni mewn yn y pregell gartref sydd yn rhedeg ar Windows. Felly nawr, os dwi'n temlo am yr ffenestr ar gyfer y terfynach yn ychydig yn rhy fach, dwi'n gallu er enghraifft clicio ar yr icon ar gornel ar y ochr chwith yn uchod, ac wedyn i dywys y diwysiadau fan yma, ac wedyn dwi'n gallu cyfeithasu gosodadau fan yma. Yn gyntaf ar gyfer driciad, dwi'n gallu er enghraifft newid y thema, ac wedyn ar gyfer ffont neu y maint o'r ysgrifennau, dwi'n temlo mae'r hwn ar hwn ychydig yn rhy fach, felly dwi'n mynd i dewis yn hytrach nac 9 pwynt, dwi'n mynd i derbyn neu dewis 10 pwynt fan yma, ac wedyn clicio ar i gymysio, ac wedyn ar gyfer y sypyn o'r arddodau, dwi'n mynd i dewis UTF 8, ac wedyn ar gyfer gosodiadau eraill fel yr gysylltu, ac wedyn y llygoden, ac wedyn dewis ar y sgrin, ac wedyn ar gyfer yr ffenestr, dwi'n meddwl mae'r arfman yn ychydig yn rhy fach, felly dwi'n mynd i newid yr nifer o golofnau oddi wrth yr 80 i er enghraifft cant, ac wedyn ar gyfer yr rhesi oddi wrth 24 i er enghraifft 30 fel hwn. Neu, beth dwi'n gallu gwneud yw, dwi'n gallu newid maint o'r terfynas fan yma, fel hwn, ac wedyn dwi'n gallu clicio ar y botwm ar gyfer y maentiolaeth cyfredol fel hwn, ac wedyn dwi'n gallu pwyso ar y botwm i'w gymyso fel hwn, ac wedyn ar gyfer y rhedegwr, yn hytrach nac i defnyddio llinell yn talsyd, dwi'n mynd i dewis yr un sydd yn blocyn fel hwn, a wedyn i'w gymysio fel hwn, ac wedyn i'w achub fel hwn yn dyna ni. Cam nesaf yw i creu neu i osodadu yr ffeil ar gyfer y rhedeg gorchymyn ar gyfer y cregyn bash. Felly i mewn yn yr pregell cartref, sef yr un fan yma, os ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn egdi i newid yr pregell neu yr gyfeiriad, sef i change the trajectory, os yr hynny'n ar ôl hynny ddim yn pwyso ar y botwm ddodiad. Felly mae'r hwn yn ein cymryd ni i'r pregell cartref, neu hefyd yna gallu egdi i'r doler, ac wedyn yn y prif llyfrennau home fel hwn, ac mae hwn yn gwneud yr un peth. Mae'r tilde fan yma ar uchod, ar y ochr dde, yn arthgau mae'r hwn yr pregell cartref hefyd. Wedyn i mewn yn y cartref, os ydyn yn clethu yr ffeil sydd yn .bash rec fan yma, felly mae'n dweud i canfyddiad neu allu'r gerchu yr ffeil hwn, felly oherwydd nid ydy'r ffeil hwn yn bodoli, felly rydyn ni'n gallu creu y ffeil hwn trwy'r mewnbynnu y gorchymyn vi dot blandslides dot ac wedyn bash rec fel hwn, ac wedyn mae'r hwn yn rhedeg bob tro ydyn yn llofnodi i mewn yn y cregyn, felly y gandaf beth ydyn nhw'n gallu gwneud yw i glirio y sgrin, ac wedyn ydyn nhw'n gallu newid yr pregell cyfredol i'r pregell cartref, fel hwn, ac wedyn ydyn nhw'n gallu allbynnu y dyddiad, fel hwn, ac hefyd ydyn nhw'n gallu allforio yr clwybr neu llwybrau i archwilio ar gyfer gorchmynion i mewn yn y cregyn. Felly, yn arferol, mae'r hwn yn cynnwys yr pregellau bwysig sydd yn cynnwys yr gorchmynion fel blaenslais USR, blaenslais bin ac yn y blaen, ond yn arfol ni cywisiau'r ymwelyn ymgylchiad hwn
yr pregell cyfredol, felly mae'n angen rhaid i ni i wneud hyn. Felly, rydyn gallu gwneud hyn trwy'r mewnbynnu yr llyfr dot sydd yn afryddocau neu cynrychioli yr pregell cyfredol. Ac hefyd, rydyn yn gallu mewnbynnu y pregell hefyd ar gyfer cartref, sef y tilde fel hwn, ac rydyn gallu ei gwahanu nhw trwy defnyddio gwahanod fan yma, sef llawn gwahanod fan yma, ac wedyn rydyn yn gallu cydododi gweddill o'r llwybrau i mewn yn yr amrywolyn amgylchiad hwn. Trwy defnyddio y doler, ac wedyn yr amrywolyn hunain unwaith eto, ac na rydyn yn gallu pwyso ar y botwm dihanc, ac wedyn achub y ffel trwy mewnbynnu UQ fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dyddiad. Nawr, os rydyn yn gybwysio yr ffel hymenredig fan yma, sef dot, ac wedyn enw o'r ffel fel hwn. Felly, nawr mae'n gymwysio yr rhedeg gorchymyn i'r cregyn cyfredol yr yn gallu althbynnu y llwybr fel hwn. A dyna ni. Wedyn, yr troedfedd nesaf yw i gosodiadu yr ymgylchiad ar gyfer y adolygydd ddim neu fai. Felly, os rydyn yn edrych ar yr ffel ar gyfer y rhedeg gorchymyn ar gyfer ddim fel hwn, felly, nawr mae'r sgrin yn wag i mewn yn y adolygydd sydd yn arwyddocael, nid ydy'r ei bodoli. Felly, rydyn yn gallu mynd sefydlu yr meddalwedd sydd yn gallu gosodiadu yr adolygydd ddim. Felly, mae'r pecyn rheoliwr ar gyfer yr adolygydd ddim ar gael oddi wrth yr wefan fan yma ar y cadwfar github.com /vandal ddim /vandal.vim. Felly, anglyn ar gwybodaeth i'w mysafydlu i mewn yn y nghyfrifiadur yn gallu torchi i lawr i'r rhediadaeth i mewn yn yr ffel ar gyfer darllenwch fi fan yma. Felly, enghraifft i ysodiadu vandal, rydyn gallu rhedeg y gorchymyn hwn. Felly, rydyn gallu clicio ar eicon fan yma i'w copio neu i ddeblygio i mewn yn y docffordd, ac wedyn yn ôl i mewn yn yr terfell, rydyn gallu lido mewn yr gorchymyn yma. Felly, mae angen i gwneud yn sicr rydyn yn yr pregell cartrefol sydd yn wir, ac wedyn rydyn yn gallu pwyso ar botwm dodiad fel hwn. A dyna ni. Nawr, os rydyn unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn i adolygu yr ffel y rhedeg gorchymyn ar gyfer ddim, sef vi.blaenslaid.vim.org. Felly, dyd ydy ei yn bodoli eto. Nawr, nôl i'r dudalen wefan o'r blaen, os rydyn yn torchi i lawr yn ychydig i'r rhediadaeth prif yn yma i gosodiadu mewn percynodau ar gyfer meddalwedd hon, mae gyda ni cymwysiad ar gyfer yr ddim ar eg sydd rydyn yn gallu ei ddeblygio i mewn yn y docffordd rhywbeth o'r eicon fan yma. Ac wedyn nôl i'r terfynell, rydyn yn gallu unwaith eto yn creu yr ffeil .vim.org fel hwn, ac wedyn rydyn yn gallu pwyso ar y botwm O, ac wedyn i lido mewn y cymwysiad fel hwn, ac wedyn, os rydyn yn edrych i mewn yn cymwysiad hwn, mae'r llinellau sydd yn dechrau yn isod i'r llinell plugin fan yma, mae'r rhain ddim ond yn enghreifftiau o defnyddiad, a felly rydyn yn gallu sobi y rhain i mas fel hwn. Dyna ni. Ac wedyn rydyn yn gallu cymwysio yr gosodiadau i mewn yn y ffeil hwn, sef i mynd sefydlu mewn
paginiad fan yma gyda'r enw fandl vim, /vandl.vim. Felly, yn gyntaf, mae'n bwysig i achub ac i ymadael o'r ffeil trwy mewnbynnu a gorchymyn o ec i ysgrifennu ac wedyn i ymadael i quit fel hwn. Ac wedyn yw alygro ar hwn, ac wedyn rydyn gallu mewnbynnu y gorchymyn plugin install gyda y prif lythryn P ac efo plugin. Ac wedyn y prif lythryn E ac efo install fel hwn, ac wedyn pwysio ar botwm dodiad fel hwn, a dyna ni. Os ydyn yn sylwi ar gar ar y gweled fan yma, sydd yn dweud gwneud pwyd, felly mae'r sefydliad o'r mewn gyniad fan yma gyda'r enw vandl.vim wedi ei cyflawnwyd, felly nawr rydyn yn gallu ymadael oddi wrth y sgrin fan yma, ac wedyn hefyd oddi wrth yr .vim rec fel hwn. A dyna ni. Wedyn, y droedfa nesaf yw i sefydlu yr gwiriwr ar gyfer y cystrawennau am mewn yn yr Vim. Felly, ar gyfer hyn, rydyn gallu defnyddio yr un fan yma gyda'r enw L oddi wrth dense cysylltwch analysis oddi wrth GitHub. A felly, os rydyn yn torchi lawr ar y dudalen wefan fan yma ar gyfer yr readme fel nodi lawr neu markdown, felly rydyn gallu canfod yr gyfarfoddiadau ar gyfer y sefydliad, sef yr rhaglendraeth fan yma. Felly, oherwydd rydyn yn defnyddio Vim, rydyn yn defnyddio Vim gyda'r isbygell.vim i mewn yn ein cregyn bash, rydyn gallu gwirio hynny trwy os rydyn dychwelyd i'r tefyllach, ac wedyn os yn rhestru dot ac wedyn Vim. Felly, mae'r hwn yn medoli felly. Mae angen ni i defnyddio dewisad sydd yn Vim Packload fan yma, neu Vim llwyth born, neu oherwydd rydyn yn defnyddio rhywle pecyn vandl, rydyn gallu clicio ar y botwm fan yma i ddeibligio y gorchymyn fan yma ar gyfer y vandl fel hwn, ac wedyn os rydyn dychwelyd i mewn i'r terfynach, ac wedyn os rydyn yn alygor yr .vim rec fel hwn, ac wedyn nawr os rydyn yn gludo mewn ar gorchymyn neu gosodiad fan yma, ac wedyn nawr os rydyn yn cybythal ac yn ymadael, ac wedyn yn alygor fel hwn, ac wedyn yn mewnbynnu with eto y gorchymyn plugin install gyda'r prif lythryn P ar gyfer plugin, ac hefyd y prif lythryn E ar gyfer install. Felly, nawr maen nhw wedi cyflwyhau yr sefydliad o'r L. Nawr, rydyn gallu ymadael unwaith eto, ac wedyn unwaith eto. Felly, rydyn gallu gwirio mae'r L wedi ei sefydlu trwy'r gorchymyn ls, ac wedyn na mynd A i mynd yn y bachlydren ar gyfer all neu i gyd, ac wedyn L ar gyfer long neu hir ar gyfer yr manylion, ac wedyn R ar gyfer yr al rhedegol i rhestru trwy'r y bygellau, ac wedyn oddi wrth ffail Vim fan yma, ac wedyn i gerchu llinyn L wrth y arbyniad fel hwn, ac felly mae'r hwn yn gwirio mae'r L wedi ei sefydlwyd. Felly, ynglyn â'r L, mae'r hwn ar nerfberiant lint sydd yn amseriadedig. Felly, mae'r hwn yn cynnig y gwasanaeth i addangos yr gwiriwr i mewn yn yr adolygydd Vim, ond os rydyn eisiau rhyw fath o'r gystrawen gwiriwr, mae angen ni er enghraifft i sefydlu unrhyw rhyw un arall, er enghraifft mae gyda ni eraill fel ES lint neu test lint, ond yr un dwi'n defnyddio yn arfol yw yr hwn fan yma gyda'r enw Pi lint ar gyfer iaith raglenni Pi, ac rydyn yn gallu sefydlu hwn trwy rhedeg y gorchymyn pip install Pi lint, ac ar gyfer pip mae'r hwn rhanbarth o meddalwedd cynnwyswyd mewn yn yr meddalwedd ar gyfer Python. Felly, pan rydyn yn sefydlu rhai raglenni Python, mae'r hwn yn cynnwys y gorchymyn pip.
Felly dwi'n meddwl y troedfan nesaf yw i mynd sefydlu yr iaith raglenni Python ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy bofredio i'r wefan python.org a wedyn i clicio ar y cyswllt ar gyfer y llawdriniadau ac wedyn Windows fel y rhynfan yma ac wedyn rydyn ni'n gallu clicio ar dillangad sydd diweddaf sef yr unfan yma sydd yn 3.13 fel hwn. Ac wedyn rydyn gallu clicio ar y cyswllt yma ar gyfer yr sefydlwr ar gyfer Windows ar gyfer 64 did os rydyn yn defnyddio yr gyfrifiadur sydd yn yr 64 did fel hwn. Cnar mae'r llawdriniaeth wedi cwblhau ac rydyn gallu clicio ar yr fel yma i'w rhedeg. Felly ar y pwynt hwn, mae angen i mi i bwyntio mas. Mae'n bwysig i dewis yr blwch gwiriad fan yma i defnyddio yr breintiau ar gyfer yr adweinyddaeth pan ydyn yn mynd sefydlu y py.exe ac hefyd i ychwanegu y python.exe i'r llwybr ar gyfer Windows ac hefyd dwi'n mynd i dewis cydmereiddio o'r mynd sefydliad. Ac wedyn, dwi'n mynd i derbyn y rhain i gyd, ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf. Ac wedyn, ynglyn ar yr dewisiadau rhagorol, dwi'n mynd i dewis i mynd sefydlu Python 3.13 ar gyfer defnyddwyr i gyd. Ac wedyn, dwi'n mynd i derbyn y lleoliad o'r Python 313 i mewn dan y tegell o'r program files neu ffeiliau rhaglennau. Felly, dwi'n meddwl os ydyn ni eisiau i defnyddio y pylint i mewn yn yr cregyn bash, mae angen rhaid i ni i sicrhau mae'r dewisiadau hyn wedi ei dewiswyd, sef i mynd sefydlu Python ar gyfer y defnyddwyr i gyd ac i gwneud yn sicr mae'r hwn ar gael oddi wrth plegell ar gyfer yr program files. Ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwm i'w mynd sefydlu fel hwn. A dyna ni. Mae'r sefydliad yn llwyddiannus, felly ydych gallu clicio ar yr botwm yma i cael yr ffenestr fan yma. Cnar yn ôl i mewn yn y terfynell oherwydd rydyn newydd wedi mynd sefydlu yr rhagleni Python. Mae angen ni i ymadael sef i gael yr terfynell fan yma fel hwn. Dim ond i mewnbynnu yr gair exit neu ymadael fel hwn, ac wedyn i dechrau neu cychwyn un newydd fel hwn. Ac nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn, sef which Python neu pa un Python. Felly, nawr mae'n cael ei canfydwyd i mewn yn y pregell fan yma, program files Python 313 Python. Felly, ydyn nhw'n gallu mewnbynnu y gorchymyn Python na mynd version ar gyfer dillangad, sef mae'r hwn yn 3.13.dim, ac wedyn ydy yr pip wedi ei mynd sefydlu hefyd gyda'r Python, felly ydyn nhw'n gallu yn y unfodd yn rhedeg y gorchymyn which pip. Nawr, mae'n cael ei darganfod i mewn yn y pregell fan yma, ac wedyn ydyn nhw'n gallu rhedeg y gorchymyn pip na mynd version neu dillangiad, ac mae'r hwn y dillangiad 24.2. Felly nawr, ydyn nhw'n gallu defnyddio pip i mynd sefydlu pylint. Trwy yn gyntaf, ydyn nhw'n gallu carnhau ydy yr pylint wedi ei mynd sefydlu ac yn gallu rhedeg gorchymyn pip gyda'r dewisiad show neu i arddangos ac wedyn yr enw'r o'r pecyn, sef pylint.
Felly, mae'n dweud, mae'n rhoi y chrybydd yn ei chanfyddiad yr pecyn pilot. Felly, nawr yr hyn gallu rhoi yr show i install wrth yr arddangos i mewn sefydlu, ac wedyn yr hyn gallu pwyso ar yr botwm dodiad fel hwn. A dyna ni. Ar y pwynt hwn, fydd angen i bwysleisio, mae'n bwysig i cael ei salw at rhybuddio fan yma, yn enwedig un sydd yn dweud fan yma, mae'r sgriptiau yn canlynol, sef pilot, config, pilot ac yn y blaen, wedi ei sefydlu i mewn yn plegell fan yma sydd nad ydy i mewn yn y path. Felly, ar gyfer hyn, yr yn gallu deiblygio rhywbr ac yr yn gallu ei acwnegu mewn yn yr rhywbr i mewn yn yr ffeil redig mewn ar gyfer y cregyn bash. Sef, os ydyn yn adolygu .bash rec fan yma i mewn yn y plegell cytrefol. Wedyn, os ydyn nawr yn gleidio mewn, fel hwn, wedyn, yr yn gallu unwaith eto rhedeg y gorchymyn neu mewnbynnu y gorchymyn i allforio y path. Nawr, mae angen y path i cynnwys y rhybr fan yma. Oherwydd yr yn defnyddio yr cregyn bash, edrych na defnyddio yr Windows neu yr llinell neu gymell gorchymyn i mewn yn Windows, mae angen i ni troi yr ôl sleisiau i mewn i'r blaen sleisiau fel hwn. Sef ec a wedyn users ac wedyn piece ec 1 ac wedyn app data ac wedyn roaming. Neu yn chwyldro ac wedyn Python ac wedyn Python 313 ac wedyn sgriptiau. Ac wedyn mae angen i ni i defnyddio y llan wahanol fel yr wahanol rhwng y rhybrau ar gyfer yr cregyn i archwilio ar gyfer y gorchmynion. Ac wedyn mae angen ni hefyd i atodi yr amrywolyn amgylchad path eu hunan hefyd. Fel hwn. Felly nawr, os ydyn yn ychyb ac ymydal, fel hwn. Ac wedyn, os ydyn yn cymwysio gyda'r awys a source neu taddiad fel hwn. Felly nawr, os ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn which lint neu pa un o pa lint fel hwn. Felly nawr mae'n gallu canfod yr pa lint. Nawr, os ydyn yn rhedeg y pilot gyda'r dewisiad na mynd version neu dyrllangiad. Felly, mae'n yn y dyrllangiad o'r 3.3.1. Wedyn nawr, os ydyn yn dachwylyd i'r .vim rec fel hwn. Felly, fan yma, i mewn yn yr fel ar gyfer y rhedeg gorchymyn ar gyfer Vim. Ar gyfer y lentyddion, dwi'n mynd i penodi hyn i fod fel hwn yn cyfartalu i'r ac wedyn ar gyfer yr iaith HTML yr yn defnyddio yr ôl slais ar y dechreuad o'r llinell fel parhad o'r un llinell ac wedyn ar gyfer yr HTML yr yn gallu yn penodi hyn i defnyddio y pylint fel hwn. Ac wedyn, ar gyfer iaith raglenni Python, yr un peth fel hwn. Ac wedyn, dyna i gyd ar gyfer nawr. Ac wedyn, ar gyfer yr fath o lliw, ar hyn yn gallu ymbenodi hyn i bod yn llawn lliw yn ytrach nac y lliw syml, sef gyda'r yn defnyddio y holl amrediad o'r 256 o liwiau, fel hwn. Ac wedyn, ar gyfer arddangos o'r
rhif o'r llinell a rydyn ni'n gallu gosod hyn I fod I ddangos trwy'r un mynbynnu gosodiad set number neu gosod rhif ar gyfer y lle. Ac wedyn, pan ydyn ni eisiau I mewn ilfi neu gilfi I dentio, os ydyn ni eisiau I indentio neu I mewn ilfi, felly ydyn ni'n gallu penodi hyn I fod yr lled o'r dwy gyfnod fel hwn ac yn defnyddio yr tab sydd yn deallus sef I droi i'r gyfnodiau neu gwagleoedd pan maen nhw'n defnyddio y tab trwy'r mynosod yr gysodiad I ehangu y tab ac wedyn anglyn ar yr dull o'r iaith o'r geni Python arnyn I dweud I ambyrannu hyn I fod yn ddim, sef nid I defnyddio ac wedyn arnyn ni'n mynd I ambenodi o'r leo o'r castrawen I fod ymlaen ac wedyn os ydyn ni eisiau I ysgoi sgrin sydd yn fflachio ar yn gallu ambenodi yr cloch weledol I ddim I atal y sgrin yn fflachio o hwn. Nawr os ydyn yn achub y ffeil yma ac nawr, os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth I mewn yn y iaith raglenni enghraifft Python, fel enghraifft main.py, fel hwn, ac wedyn, os ydyn mewnbynnu rhywbeth, nawr, fel dach chi'n gweld, mae'r lythrau O yn arddangos ar ochr chwith yn yr cefndir o liw felyn, felly mae'r hwn yn arddangos mae'r pylint yn gweithio, felly os ydyn nawr yn parhau I mewnbynnu rhywbeth fel Hello World, fel hwn. A wedyn, enghraifft, os dwi'n wedyn mewn yn sort rhyw fath o'r gwall yn bwriadol, felly mae'r neges gwall yn newid. Wedyn, os dwi'n eisiau I redig fel hwn, dwi'n gallu redig hwn gyda'r gorchmyn Python ac wedyn main.py ac mae'n osbynnu y neges Hello Byd fel hwn. Wedyn, ar gyfer y troedfa nesaf, mae gyda mi amrywiaeth o'r cadwfedd lleol ar fy'r cyfrifiadur hen, dwi'n eisiau I ail ddeiblygu neu ail ddeiblygu I mewn yn fy'r periant newydd fan yma. Felly, mae'r cadwfedd lleol hyn hefyd yn bodoli fel cadwfedd anghyffell ar y GitHub. Felly, enghraifft, os dwi'n eisiau I ddeiblygu yr cadwfedd yma, fel enghraifft y data ar FMT-PHP neu'r TR-help TX-HTML. Felly, mae angenrhaid I mi I rhedeg gorchymyn Git gyda'r dewisiad o clonio neu I ail egino. Felly, ar gyfer yr ail egino o'r cadfa fan yma, os dwi'n clicio arno fe, felly fan yma, os dwi'n clicio ar saith I lawr ar gyfer y botwm gwyrdd fan yma, dwi'n gallu clicio ar eicon yma I ddeiblygu yr cyfeiriad neu URL ar gyfer y cadfa anghyffell fan yma. Ac wedyn, os dwi'n dychwelyd i'r terfynell fan yma, oherwydd mae'r hwn cymwysiad I mewn yn iaith raglenni PHP, felly dwi'n mynd I creu yn gyntaf pregall rhiant ar gyfer taflenau ysgrifennu'r mewn yn iaith PHP, sef PHP ac wedyn proj fel hwn. Dan fy pregall cartref fel hwn ac wedyn mewn yno fe sef PHP proj fel hwn dwi'n mynd I rhedeg y gorchymyn sef git ac wedyn clone
neu yn ail egino, neu yn deiblyg egino, ac wedyn dwi'n mynd i lidio mewn yr cyfeiriad fel hwn, ac efo'r cadwfa ar-lein, neu angysbell, ac wedyn i pwyso ar y botwm doddiad. A dyna fe. Nawr, os dwi'n yn rhestrygeisiad o'r pregell fan yma, felly mae'n wedi creu yr pregell newydd ac efo'r taflen. Felly nawr, os dwi'n morlio arno fe, fel hwn, ac wedyn yn rhestru popeth yno hi, fel hwn, felly nawr mae gyda ni y holl cadwfar yn ei ail deiblygwyd i mewn yn y peiriant newydd hwn. Felly, os dwi'n eisiau i, enghraifft, rhedeg y gorchymyn git status, neu git cyflwr fan yma, felly dyma'r arbenniad. Ac wedyn, os dwi'n eisiau i rhedeg yr gorchymyn anglyn a gwybodaeth anglyn ar cadwfar angysbell, dwi'n gallu rhedeg hwn ac mae'r hon yn cadarnhau ar hynny'n defnyddio ar cadwfar angysbell cywir. Nawr, os dwi'n eisiau i newid y codtaddiad neu rhyw fath o'r ffeil i mewn yn y tablen hwn, i mewn yn fy'r cyfrifiadur newydd, ac wedyn i achub diweddariadau neu'r newidiadau i'r cadwfar angysbell ar GitHub. Sut wneud hynny? Felly, enghraifft, os dwi'n yn adolygu changelog neu readme.md fel hwn, ac wedyn os dwi'n nawr yn ychwanegu rhyngiadaeth newydd ac efo options fel hwn, ac wedyn dwi'n yn ychwanegu dewisiad ac efo txt, ac wedyn atbtc to, ac wedyn jv neu js, ac wedyn kv, ac wedyn ec, ac wedyn llawn wahanol, ac wedyn a, ac wedyn tb fel hwn. Ok, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel mae'r dewisiad hwn yn alfabethu yr fel testyn gyda'r tar colofn yn ei gwahanwyd gyda'r tabnod i'r dulliad JavaScript allwedd gwerth gyda'r trydydd colofn fel yr allwedd, ac hefyd yr cyntaf a'r L colofn yn ei gochynnig gyda'r tabnod fel gwerth. Felly dyma'r newidiad. Felly nawr, os dwi'n yn achub fel hwn, ac nawr, os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn git, ac yn add, ac yn dot fel hwn, ac nawr, os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn git reflog fel hwn, ac efo'r gwybodaeth anglyn ar yr dillangydau o blaen, ac wedyn os dwi'n rhedeg y gorchymyn git log fel hwn, felly mae'r hwn yn arddangos yr holl hanes o'r ymwyadau i mewn yn y taflen yn y cadwfar fan yma. Felly dwi'n yn gallu rhedeg y gorchymyn i amrymo newidiadau newydd gyda'r git commit, ac wedyn namin m, ac wedyn gyda'r sylweb, ac efo'r rhif diffyniad newydd, mae'r hwn yn fi, .3, ac wedyn mae dyddiad heddiw 2024 mis Tachwedd, mae'r hyn trydydd ar ddeg, ac dwi'n yn gallu bynnu rhyw fath o ddisgrifiad fel newidwyd fel dachenwch fi, .md fel hwn, ac wedyn dwi'n gallu pwyso ar y botwm doddiad fel hwn. Ac wedyn, ac efo hyn, mae angen i mi i ambenodi fy e-bost ac hefyd fy enw. Felly, ac efo'r cadwfar leiodd yn yma, dwi'n mynd i ambenodi fy e-bost fel hwn, sef git config user.email, ac wedyn fy e-bost fel hwn.
ac hefyd fy enw. Ac nawr, dwi'n mynd i ailrhedeg yr gorchymyn i amrymo ar newidiadau diweddaraf fel hwn. Dyna ni. Ac wedyn nawr, dwi'n gallu gwthio ar newidiadau diweddaraf i'r cadw ffeil anghysbell ar GitHub. Felly, dwi'n gallu gwneud hyn trwy redeg y gorchymyn git ac wedyn push ac wedyn newydd ac efo defnyddio'r neu user ac wedyn origin neu cregyn ac wedyn main neu prif ac wedyn pwysio ar botwm ddoddiad fel hwn. Ac wedyn, oherwydd mae'r hwn y peiriant neu cyfrifiadur newydd, mae angen i mi i lofnodi mewn i'r llwyfan GitHub. Felly, dwi'n mynd i dewis i lofnodi i mewn gyda fy borwyr fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd i lofnodi mewn trwy clicio ar y botwm fan yma. Wedyn, dwi'n gallu cadarnhau trwy pwyso ar y botwm i danfon y neges trwy'r destun ar y ffôn symudol. Ac nawr dwi'n gallu cadarnhau y rhif cod fel hwn. Ac nawr, os ydyn nhw'n dychwelyd i'r cadwfar anghysbell fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm i dateblu y dudalen. Felly nawr mae'n dweud mae'r readme.md wedi ei diweddaru ac nawr mae gyda ni yr rhanniadaeth newydd ac efo'r diwylliadau i mewn yn yr ffeil fan yma, sef yr readme.md a'r cadwfar anghysbell ar GitHub. A dyma'r neges neu allbaniad o'r cyfarwaith hon ar y terfynach sydd yn cadarnhau mae'r diweddaru o'r cadwfar anghysbell ar GitHub yn llwydiannus. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych wedi mwynhau ac yn ei darlledwch yn ddefnyddiol. Peidiwch â chofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.